Tere! Mina olen Errit ja saadan teile väga palavad tervituselt imelised koosusaarekesed, mis on siis Malta üks saartest. Ja suurima hea meelega vastan Gretelisete paarile küsimusele teemal loomingulisus. Kõigepealt, mis loomingulisus üldse on? Ja kas ta ja kuidas ta erinevates valdkondades nii-öelda avaldub? Loomingulisus on julgus katsetada, julgus leida erinevaid viise, kuidas nii oma elu elada, kui ka nii-öelda laiemalt, kui ka igapäevaselt oma tööd teha või koolis käia. On see, et kas teed seda hingega, kas sa otsid erinevaid võimalusi või sa teed kõike nii, nagu on kirjas raamatutes. Raamatud on tõeliselt head. Nii-öelda õpetajad tegelikult. Aga ma siiski leian, et aegalt tuleb tulla rohkem kui aegalt vabasse loodusesse ja leida enda seest erinevaid ägedaid vastuseid. Ja kui sa tuled loodusesse või teise keskkonda, sa tekitad teatud mõttes vaba ruumi enda kõva kettel siin peas. Ja väga, väga ägedad mõtted hakkad tulema, sa hakkad katsetama. Sa muutud julgemaks ja sa oskad elu vaadata palju nii-öelda laiemalt, sellepärast, et täpselt samamoodi, puhata võib ju mitmed moodi. Ja see, et näiteks mina siin koosusaarel olen, seekord siis 2,5 nädalat, ma puhkan ja töötan ühes Daydream Bed and Breakfast imelises majutusasutuses, kus ma hoolitsen tubade eest ja vastutasuks on mul majutus ja hommikusöök omanike poolt. See näide, kuidas ka reaalvaldkondades või mis iganes valdkondades loomingulisus kindlasti tuleb appi, sest et ta ei pane sind teatud mõttes sellisesse väga kindlasse vormi, vaid ta lubab sul avaramalt mõelda. Ja kui sa suudad ka tegelikult võib-olla pealt näha keerulisi asju lihtsamalt inimlikult seletada, siis ka see on juba loominguline.